ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. الإشارات والتنبيهات أبو علي سينا سيدكم مقو حجة سسينة يكجي قياس إدو استقراء إسسيا تمثيل. أما إيرو درسا ما بحث تمثيل. بله. تمثيل جي مثلا örnek dibêje dibe kulli tiştê ku miskir be haram e dingim tê te. E o halde wele vîskî miskir e ondan madde çik miskir e decam navê wan nizane xwe tala bike hûn qe navê wan nizanin. Ewana tem miskirin e o halde demek ki haramın çünkü aslı wan arak harame ev jî haram. Were misalê wan. Dibe ki وأما التمثيل دنكتي نوسا. بله سيدا بله من ميكروفون ألو. بله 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 دنكتي. وأما التمثيل فهو الذي تمثيل إتواكيا يعرف أهل زماننا بالقياس. تعريف التمثيل دكن دبي بقياس تمثيل تعريفه بقياس دكن. دبي أول قياسة يعني قياسة مثلا تشكيل تدا دبینی قیاسە وی تشکیل نکات. مثلا پیغمبر گوتیه صلی الله علیه و سلم هر مسکر خمره هر خمر نجسه. هذا پیغمبر وره ها؟ لویا او حالت بی ولا هر مسکر خمره كل خمران نجسن o halde filan madde müskire serxoşiye çetke Peygamber gote müskir xamre necise o halde evyal bedena merd ke desmiş ben yani limiş ben nabe. Cili mer pe necis bin ve des mer pe necis. Var ya. Bele. Kıyasa mesela em kıyasa kolonya dikin liser çil liser viski u filan u şampuan u dan çıkwa var. Bele. وهو الذي يعرفها لزماننا بالقياس وهو التمثيل أبي أن يحاول الحكم على شيء على شيء. أن يحاكم الحكم على الشيء. وهو أن يحاول الحكم على شيء هي وعلى الشيء هي جهة يمكن يعني. نسخة. وليش ناولا بسجل درخم مختك أوكي قربا من أزانيني مختك بتجي من إنترنت كبيرة. أري. بله بله. بله. جاء أن يحاول الحكم على شيء على شيء بحكم موجود في شبيه. يعني خش يعني مثلا دبيكي أبيا جوان نجسة چمكي أبيا سرخوشي چیتکه بنزری وی پلان تشته أو جی سرخوشي چیتکه أو یا نجسة وعلده بیا جی نجسة. نجسة. وياخد أم أوات كي دبيجن أم قياس كي دتشيكن أم ببيجن مثلا ولا بربزيركن كاروكن تشتك بد عليها شين دبن. وراي. أنا. دارا شين دبن أم بيجن حلالن. طيبانه evi çolê xwarine o halde evi dara ev jî dara têdibin ew jî tune xwarinê tu zorun ki duan da tune ye. من Ya şawan tiştekî wa. وهو حكم على جزئي بمثل ما في جزئي آخر يوافقه في معنى جامع. آه. نورا. آه. حكم بكن لسر جزئي بمثل ما يكون جزئي دن ده آه. أو ما يكون جزئي ده أو جزئي أنك يوافقه موافقه جزئي إدنك في معنى جامع دمعنى كي جامع هر ديه. كم مسكرتيه مثلا. Ew jî teyîb e, ew jî teyîb e. Yanî nefs ji wî jî aciz jê nake, ji wî jî aciz jê nake. Çawa karokê çolê dixwe, karokê dara jî dixwe. Weya çawa hukm dike bi necaseta vîskiyê hukm dike, bi necaseta araqê hukm dike, bi necaseta vîskiyê dibê wela ew jî serxweşiyê çêdike. Ve ehlû zemanîna Ehlê zemanê me yê wî 700 800 sal berê zemanê me ew çûne wê gavê yusemmûne el mehkûme aleyhî fer'an. Mene. Mesela ku tu bêjî em bêjin tu bê çi em dibên tu bêjî mesela kolonya. Erê. Ew jî necise wekî vîskî ya reqiyê an mehkûmû aleyhî me ku kolonya navê ferh tê gotin. Çimkî ev ya fer'a ji bi çi re êk tê teşbîhkirinê pê yanî mişebbe fer'ê mişebbehû bî nine. Şebbe fer'ê mişebbehû bî ye. Yanî wexta ku tu bê ev ya weka vî ya ye demek ev ê ku di esl di vî îşî de temel e ew e ev ya jî benzetiya wî heye. ويسمون المحكوم عليه فرعا والشبيه ومشبه jî والشبيه ew benzetmê ew şebîh teşbîh aslen. Erê. Hani mesela min di pêlewaniyê de dibê wela filan kes û eyn şêr e. Ev şêrbûn yanî ev pêlîwanî ev Şecaet ev yanî ka çi asl e? Em însankî benzerê bi şêr dikin, di çi de em benzer dikin? Di mêraniyê de em benzer dikin, di cesaretê de em benzer dikin. Aje ev şebî asl e. Ve ma iştereka fîhî ê tiştê ku her du tê re mişterek in. Mişebbe û muşebbehû bî tê de mişterek in. Ve ya kolanya û vîskî tê de mişterek in. Manen ve illeten. Her du jî tu ji her diya re jî tu dibê necis mişterekê we îşterekî ku digêne hev du sebebê wan çi ye? Mana û illetê wan ev e kî ku her diya de jî îskar heye. Weyax ê ku mesela dibê filan kes û şêr e, ê ku wî û şêr digîne hevdû çi ye? Wele mêrikî teke pekê nake hema dibê hûr û qiricî ye û cesaretlî ye û eyn weka şêr e çavê xwe naniqîne. Wehada eyda daîf e. Wehada ev temsîl eyda wekî îstiqrayê daîf in wekî ew jî daîf e weka ew kê nîne. Weka qiyasê nîne. Oldu ya bu. Ve akeduhu istemsil en kuvvetli. Eyda daifin. He? Ve hada ev temsil eyda wekî istiqrayê daif e. İstiqra çawa qiyasê re daif e, temsil jî daif. Yani delil olarak dibe ku neyê qebûl kirin. Delil olarak tiştê ku tu dibêjî belkî di hinekî tişta re maddê wan hebin ku ji hev diqetin jî. Tamam. Mesela ana pirê hinkî însanan e qolan nebî destê wan ev ev li xwe nakim çimkî serxweşiyê çêdike necis e. Hinkî jî ê dibêjin na bavê min dibê ji xwe destê xwe dikî difire diçe û tişkî te ve namîne. He? Hinkî jî wisa dibe ê ku dibê helal e wisa dike. Ve akeduhu En quwetliyê ê temsîlê en yekûnel cami'u huwe sebebe ewil elaqete li kewnil hukmî fil musemma aslen. Mele. Cami'ê di nabeyna muşebbeh û muşebbehû bihî de cami huwe es-sebebe. Ê ku hediya dîne hevdu Ew sebebê tehrîmê ku mesela di her diya de jî em bên îskar e. Ew il elaqete li kewnil hukmî fil mana musemma aslen yaxud de cami en yekune el cami'u huwe sebebe ya ewil elaqete. Alaqa bi kewnî l-hukmî fil musemma aslen mesela derexiyê de hukm tê de asl e evê nêka jî işte cüz'î hukmî ewlam ilete çi ye sila? Kîja? Li kewnî hukmî fil musemma Ne ve akedu en yekune el-cami'u huve sebebe evil alaqete. Evet. En kuvvetli ev e. Çima en kuvvetli ev e ya ê ku mişebbe û mişebbe û bîhî digîne hev wan benzetmişê hevdû dike ev ya nezîrê viya ye ku tu dibêjî ê ku wan digîne hev yan sebebê wan yek e ve yaxud jî ilişkiya wan heye elaqekî wan heye. Ew elaqe jî ku li kewnil hukmî fil musemma aslen û hukmê di mişebbeyê de jî ferh. Esasê muşkiriyê ê reqiyê ye, de paşê van mada çêbûne ew jî hinkî tişta dixine navê dibin sebebê serxweşiyê, di vana de jî fer'ê muşkî ew kî ye, xemrê ye. Tabî ev ya Apo Elî go, gotina Apo Elî xweş e ema baxalim Apo Tosî ew ê çi bêje em li ser wî bisekinin. Ku em viya jî bêjin biqedînin welahî em ji zehmetiyê xelas dibin em jî pê ve her hal de em ê ji hev dû derxin. İnşallah. Eqûlu ez dibêm ba'dul mutekellimîne Wel-fuqahau ya wel-fuqahaî ya ba'dul-fuqahaî ku bêjî heta bi ser mutekellimîne ya ya eqûlu ba'dul-mutekellimîne û we yeqûlul fuqahau ve dibêjim. Her du jî dibe. Yestamilûne temsîle. Her du jî temsîla qulanmiş dikin. Yanî feqîh jî temsîla qulanmiş dikin û mutekellimîn jî ehlê kelamê jî îlmê kelamê li cem Li cem ulemayê kelamê, kelam ji felsefê daha değerli. Doğru mu? Daha değerlidir. A wana neka jî temsîlê kullanmış dikin. Ka emel mütekellimûne mütekellim çawa kullanmış dikin fe mislî qewlîna. Wekî gotina me dibê li semayî ji bo heqê asîmana dibê es semau muhdesun. Dibê asîman hadis e. Yani sonra da icad e. Ku ji aslen de heye nîne. Yani hatiye çêkirinê çêbiye. Wilo ye. Çima li kewnî muteşekkilen. Çimkî muteşekkilî bi eşkal e. Yani qebûla şekla li xwe dike. Ha, yanî ger nerî rengî wî zer e, ger di nerî rengî li gorî ewr mewra cana têne serê û wisa hêşîn e tu dibê qey gol e û nizam çi ye, ê şekil mekil têne kî yanî teşekkür, qebûla şekla li xwe dike. Kelbey çawa beyt muteşekkil e, sema jî muteşekkil. Qebûla şekila. Mal, mesela me bêje odê wî hene û mitfaxa wî heye û tiştê wî hene a. A teşkîlata wî muteşekkilê ewa boyaxekî ewa lê xistine binî qargo ye dîwarî ew ji ta bêjim çi ne? Şekil danike. Şekil şekil yanî dîwarî wî efendim kaxit diwarî ne nizam çi ne welhasil. Ve ma yekumu mekamehu للسماء محدث لكونه متشكلا ويسمون البيت وما يقوم مقامه. تم تشبيهاوي السماء محدث لكونه متشكلا كالبيت. كالبيت كلام مشبه به نوسا. السماء محدثا لكونه متشكلا كالبيت. وكي تشاو بيت متشكلة سماجي متشكلة. اي بيت محدثة o halde semaci muhdese demek usa oluyor neyse. Ve yusemûne el beyte ve ma yekû mekâmehu şahiden. Tibê wal ber çavaye wa şeklî wî ewa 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 ye. Were. Û ve yusemûne el beyte ve ma yekû mekâmehu şahiden ve semae ve yusemûne semae. Tema jî teşbîhayî bi çi dikin? Bi beytê dikin. Navê wî jî tê gotin gaîb. Gaîbe ya gaye? Gaîben, gaîbe. Hemla wî dikî li ser çi? Hemla wî dikî li ser beytê. Divê çawa beyt muteşekkil e, asîman jî muteşekkil e, kuro tê de derdikeve, hîv tê de derkeve, baran tê de tê, ew tê de çêdibe, pêşî tê girtin, nêzam çawa dibe, dibe ha dibe. He? Van tişta tê de, van teşkîlata tê de çêdibin, van arîza tê de çêdibin. Çawa ku mesela beyt jî muteşekkil e, efendim şekil hatiye danîn jê re dîwarê kerpîçe nizam kevir e, çamur e, beton e, demir e nizam çi ye tev teşekkul şekil danê kî ev asîmana jî bûye awayî teşekkûlê wê ye di binî de ew heye filan heye bêvan heye ew hene. Wesema wayî bin. Wel muteşekkilu manen camian. Muteşekkil ê ku qebûla şekilê dike ew ya manen camian. Doğru mu îbarê te? Wel muteşekkilu Ha? Wel muteşekkilu manen ya saf xwene? Wel muteşekkilu manen camian. Na, manen ve camian. Ha devam tune ye. Wel muteşekkilu manen camian. Muteşekkil ê ku qebûla şekilê kiriye ew mana kiriye ku camiê di navbeyna mişebbe û mişebbewî de digihîne hev ya digihîne hevdu. Ew camian dibe hal ne wisa? Manen camian sifetê mana ye. Ê wel şekil dibe manen dibe xeberî wî. Wel muteşekkilu manen ve yusemmûne el muteşekkile seyda. Muteşekkile ye. Ve yusemmûne el beyte ve ma yekûmu mekamehu şahiden ve semâe gâiben vel muteşekkile manen camian. Awsa ya. Ata bi ser vê. Tamam. Te çêbû ku ata bi ser vê derê. Ve yusemmûne. Tamam çêbû. Çünkü he? Erê û tu dibî li semayî muhdesun. Îca wel muhdesu hukmen. Erê. Yusemmûne el muhdese hukmen. Evet. Ha. Dibê li es-semau muhdesun. Tu hukm dikî li ser asîmana bi çi? Bi hudûs. Navê jî hukm. Wela budde fi temsîli tammî min hâzihîl arbaatî. Mîsala ku heqîqet mîsal be ev her çar tê de lazim in. Yanî şahid, gaîb, mane cami û hukm. Bu çar heb. Yusemmûne el-beyte ma yekû mekamehu şahiden yek. Ve semâe gâiben du vel müteşekkile manen cami'an sisê vel muhdese hukmen bu çar. Ev ya mütekellimîn bûn. Me ji mütekellimîna tişkî fehm kir. Gel gelen mervê me, feqîrê me. Wel fuqaha la yuxalifûnehum. Ew jî muxalifetê bi mütekellimîna re nakin îlla fîl îstîlahat. Tabîrê wan ji hev ayrî ne. Tabîrê wan ji hev du, îstîlahatê wan ji hev du. Ve îzâ rudde temsîlu îlâ sûretil qiyasî sâra hakeza. Ne war e? Derî me îstiqrayê dikire sûretê qiyasê. Me qiyasê dikir sûretê îstiqrayê. Apo Elî terî çawa dikir do? Tanî kulliya ji hevdû diqetandin. Heddê ewsat degiş dikirin û cüziyata dixiste ortê dikire îstiqra. Ne war e? Qiyasê dikire îstiqra û îstiqrayê jî tanî. Ewan teqsîmê anêka ji hevdu diqetandin, wan dikire hukma li ser kul û cuz'ê bûya way dikirin û hukmê ortayê çê dikirin, dikire çi dikire qiyas. Tabî do me me qiyasê kire îstiqra, me îstiqrayê kire qiyas ve do çêkir. Wera bû. Ev jî xwestiye. İja dibê ki ve îza rudde temsîlu ila suretil qiyasî wexta ku temsîl bê redkirinê bi bal suretê qiyasê ve sare hakeda ava çêdibe. Es-semau muteşekkil. Asîman qebûla şekila li xwe dike. Ve kullu muteşekkilin fehuve muhdus, muhdes. Her ê ku qebûla şekila li xwe bike ew hadise loma qebûl li xwe dike. Kelbeytî. Feyekûnul xilelu min cihetil kubra. Es-semau muteşekkilun sura yekekê. Ve kullu muteşekkilin fehuve muhdesun kubra ye. Muteşekkilun ve kullu muteşekkilin heddê ewsat e. Ê ku tekrar dibe ya tê de heddê ewsat e. Peki feyekunul xilelu min cihetil kubra. Yani gere xelel tune bê û çawa biya? Xelel kullu müteşekkilin fehuve muhdesun. Ev ya tamme ya ne tamme ye. Yani li cem me tamme ye yani. Ya xelil ki hebe etvir da be. Yani itirat ki çêbe etvir da çêbibe. Yani wexta ku tu viya karibî eleştirmîş bikî red bikî tê di vir de red bikî başka tiştekî ku tê red bikî tune ye. Es-semau muteşekkilun tamam muteşekkil e wa şeklê wî dîn li ber çava ye. Ama ve kullu muteşekkilin fehuve muhdesun ya her muteşekkil muhdise muhdese. Ev ya tamamê muteşekkila ku muhdes be dikarî viya îsbat bikî nikarî îsbat bikî a tê di vir de bimî. Xêler di vir de çêbibe yanî. Çimkî dibe sebebê munaqişê. Her, her müteşekkil ne muhdes. Ve erda'u temsili en erda'u enva'i temsili enva'i temsili en evê redî yani ê ku bêdeyer, bêqîmet. Ma iştemele ala cami'in ademiyyi. Ti viya benzerê viya viya tikî ti dibê lao wele filan keso merivê me heye ti dibê qey kîroşk e. Kî ê ku vana bigîne hevdu benzetma wan di çi de ye? Ku her du jî cesaretê wan tune ne. Doğru ye. Ama piçikî xişîn tê kîroşkî ferdiqize û direve. Wele evî mêrkê me jê ma çav di heva bikeve divê belkî ew ê li mixin ama di wê de riya xwe ayrî dike. Cami'in edemiyyin çi ye serê ma iştemel ala cami'in edemiyyin? Ê ku wan bigîne hevdu delîla nebûnê ye, nebûnê. Wekî ku ana min got filan kesê me eynî kîroşk e. Yani zirav tune, an tuneyiyê da. Ya, yani ku her du ê ku wan digîne hevdu cesaretsiziyê. Tamam. Fam kir. En ê kêm ev e. Çime ma xela anil camî di pey wî de jî ê ku ê ku wan bigîne hevdu tune filan tişt benzerê filan tişt e ama di çi de benzer e di çi de benzertî tune ye. Ve ecweduha en quwetliyê wan ev e ma kana cami'u fîhî illeten lil hukmî ve yusbitune te'lîlehu bîhî tareten bittart û wel aks. An na ew çû. Ve ecedu ma yekûnul cami'u fîhî en quwetlî wî ev e ma yekûn ma kanel cami'u fîhî illeten lil hukm. Weka ku em bêjin her du ji miskir in. İllet cami têde illetê hukmê ma kanel ê ku wan bigihîne ev du illetê hukm her du ji illetê hukmê bin. Yanî ev ya re dibê necê ji bo çi ye ji bo îskar e ji vê re jî dibê necê ji bo îskar e. Tabii. Mesela Dibê wela Ebu Yusuf. Mantiq bi kêrî usul fiqhê tê ya. He? Mantiq bi kêrî usul fiqhê tê. Tabii tabii. Dibê kî Ebu Henî Ebu Yusuf jî weka Ebu Henîfe ye. Ê her du jî di çi da weka hevdû ne? Eletê wekebûna wan çi ye? Benzetiya wan çi ye? Her du jî di ilmê de ku alimê mezin in, xelqê ji ilmê wan îstîfade diye, di wê derê de benzetiya wan bi hev re heye. Aha. Ve yusbitune ta'lilehu bi tareten bit-tardi vel aks. ويثبتون تعليله به. تدي وأجود ما كان الجامع فيه علة للحكم أن أجود أبه. ويثبتون تعليله به أذياء التي ذياء تعليل به تارة بالطرد بزا أذي هديا بجينا أبدو جامع هديا را أذا أذي مسكرة بزا أوجي مسكرة. نوارا. وجانا جي بالعكس. Çawa eksî? Nê bil terdî wel eksî. Eksî ca diviya da ev made tune divî de jî tune. Ha, terd yani qiyasî nîne me got. Erê terd ev e yanî ku camiiyet cem mesela dibê kulê tarîfa cami û mani'in. Cami'in yanî efradê xwe cem dikin mani'in nayêlin ku xeyr tê de daxil. Tamam. Ji enwaê en ecwedê wan ma kana el-cami'u fî illeten lil-hukmi ve yusbitune ta'lilehu bi illeten lil-hukmi ta'ila wî bîhî tareten ta'ila wî pê ku tu dibê ev ya illetê diya ye cana tu dibêjî bi tard çimkî ev jî dikeve ferdekî jî binî wî ye dikeve binî. Mesela em bêjin vîskî jî ferdekî ji mixeddîrata ye, miskîrata ye. He? Ev ya be. Wele tu dibêjî efendim qolanî nejê ye lo. Çima qolanî nejê ye? Dibê çimkî îskî nale. He? Yanî mesela em bin el-iyazu billah araq dilê me bikeve ew ê rengkî piştî ku ziya bibe jî be rengî tê de rengê wî yanî bulaşikekî wî tê de he bimîne belkî. Feqet ev ê qolanî tiştî wisa cil de namîne. Û a ji ber wî tu radibî çi dikî tu qolanî ji ber çi derdixî ji ber ew kê derdixî em bêjin. Ji ber Tarîfa te şamilê li ser ew ê nayê. Xolaniyê nayê. Xolaniyê nayê. A tişkî ewa çêkî eks. Wî ji berê derxî. Mene. Wehewe et telazimu wucuden we ademen. Ku milazimê hevdû bin bi hebûnê we ya tunebûnê. Mene. Yani wucuden iskarê de diyelim kî we ademen efendim iskar wa ew kê dêle îzek dêle ev ya wa îzê nale dime ev ya nejwa. وهو مع أنه يقتضي كون كل واحد منهما علة الأخرى لا يجدى بطالبه طالب يا لا يجدى بالطالب وهو مع أنه يقتضي كون كل أف تشبيه مع أنه أف تشبيه يقتضي كون كل واحد منهما علة للأخرى. توي بنزلي ويبكي ويجي بنزلي ويدركي هذاك علتي أو علتي ويجي علتي يعني أو تشبه دوي داجي عيني وتشتهي لا يجدى بالطالي. تام ت delîlekî ku quwetliyê ku ew ê tam yanî. Menfîet subûtiyetekî li serê çêbibe delîlekî wisa çêna. Çimkî benzetme ye yanî tu bikî nekî mişebe wekî mişebe û bî nîna. Tu çiqas bibêjî Ehmed şêr e şêr e Ehmed nabe şêr ça lingê wî çênabin qemçika wî çênaba. Ancak müşebbeh ji xwe nakeve yanî di di yanî di quwetê de ne nagije bi şebe û bî. Nagê bi şebe û bî kêm e. Quweta hukmê de nagije. Nagije. Belê. Seyda. Çima lienne telazime lew sehhe Belê. Eger telazim herdû lazimê hevdû ne ger temam qebûl be dîsa lema weqe'e fî subûtil hukmî fîl fer'î tenazuh. Belê. Mesela tu dibêjî kolonya wekî araqê ye ê ku weka wê ye çima îxtîlaf tê de heye? Di araqê de îxtîlaf tune ama di kolonya îxtîlaf heye. Ku weka wê be îxtîlaf tê de tune. Ku tu bêjî Ehmed jî weka şêr e, ew bêje qardeşim ne weka şêr e birê min, pirça şêr heye avî tune ye. Çar şêr bi çar linga ev ya bi du linga ye, qemça wê heye ev ya tune. Wisa nine? Wisa. Ê çi awa çênedibû. Belê. Lema weqe'e fî subûtil hukmî fîl fer'î subûtê da tenazû ew ê çênebûne, tenazû çêdibe, weka yî nîne dibêje. Me got ki ve yusbitûne te'lîlehu bihî tareten bitterdî vel eksî Îsbata te'lîla mişebbehê bihî bi mişebbehê tînin cana bi terd û eksê bi camiyet û maniyetê ve tareten bi teqsîmî ve sebrî. Cana jî bi teqsîmê û bi araştirmê. Were ja sebr û teqsîm ew çi ye ev e en yuqale te'lîlul hukmî. Seyda sebr araştırma ye ne wisa? E araştırma. Ve en yuqale te'lîlul hukmî îmma bi kewnil beyti muteşekkilen ew bi kewnî keda ve keda. Ne were? Dibê misal ma anî. El semau muhdesun kel beyti. Ne were? El semau muhdesun li kewnî müteşekkilen kel beyti. Ve kullu müteşekkilin muhdesun madam müte semau muhdesun. Illetê me, qiyasa me ne ev û ya bû. He? Evet. Dengtê te ez ulan. Dengê te xweş te îro. Deng xweş e tamam. Ve taratan bi teqsim ve seb'en yekune ta'lil hukmi ima bi kewnil beyti müteşekkilen Teqsîm. Ew bi kewnî keza ve keza veya müteşekkilen ve yaxud kerpîçliyen nizanim pencereliyen zam çawaliyen çawa tiştekî bide ber hevdûn. Ha. Şime müteş ew bi kewnî keza ve keza şime yusberu araştırma bê kirinê. Fela yucedu muallelen bi şeyin minel eqsami illa bi kewni muteşekkilen fe yuallelu bihi. Sonra em binêrin wan tiştê ku têne gotin nabin illet nab la yuallelu bi şeyin. La yucedu muallelen bi şeyin. Nayê mewcûd kirinê ku bibe illet ji bo tiştekî ji vana ku ji wan eqsamê gotine îlla bi kewnî muteşekkîne sadre teşekkulî di her derê dîtine û di cûya dê muhdes dê muhdes feqet ew tiştê ku nêkayê ku tê gotinê bi wiyanêka nayê bulmîşkirinê. Îndî feyuellelu bihî bi teşekkultiyê elletê tînin û wî dikine hadis bê ew jî hadis. Wehem fuqaha Yutalebune evvelen bi kewnil hukmi muallelen. Hukm gere illet be, bibe illet. Ji çira be sebeb yani muallelê bi delîlkî bi sebebekî bi illetekî be. Mesela muallelê illetê tehrîma reqiyê muallelê bi illeta sekurê ye. وثانيا يطالبون أولا بكون الحكم معللا وثانيا يطالبون ikinci بحصر الأقسام. Aqsamî çi û çi û çi ne ka vana jî bibêje. Bele. We sadisen bi sebrî fil mizdewacî catî sunayetî. Ewanê ku çiftliğê ku benz ikîlî benzerliğiya wan heye. Ha. İki. Yani wala ev ya jî serxweşî çê dike, ev ya jî çê dike, ev ya jî çê dike, ev ya jî çê dike buya. Mizdewicat sunayiye. Yani ikili Karışım, ikili karışım. İkili karışım. Fema fevkaha. Zêde ikiliği. Mimma Ya dibê welew süllimel cemi'u lemma efadel yeqîne. Vana tev qebûl bikî jî yeqînî jê dernayê, qenaetkî jê dertê ew qos. Yani hukmê qet'î nîne a. Çima li'enne el-cami'a rubbema yekûnu illeten lil-hukmi fil-asli likewnihi aslen dûnel fer'i. Çimkî ê ku wan digihîne hevdu rubbema yekûnu cami'ê wan, me got cami'ê di navbeyna fîzkî û qolaniyê de sekr e. Îca dibê li'enne el-cami'a rubbema yekûnu illeten lil-hukmi fil-asli di xemrê de illet e. Li kewnî aslen çimkî xemr eslê meselê ye. Dûnel fer'î. Fer'ê de ku mesela qolanî ne esl e. Rast. A ku ne esl be ê weka esl weka fer'ê fer' weka eslê nabe. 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 Ê ku nebe tu ji eslê re dibê heram tu fer'ê re nikarî bê. Belê. Ew لأن الجامعة ربما لأن الجامعة لأن الجامعة ربما لأن الجامع ربما يكون علة للحكم في الأصل دون الفرع أو ربما انقسم إلى قسمين. يكون أحدهما علة للحكم أينما وقع دون الثاني. Veya ew evê ku tu benzer dikî belkî evana di ne. Evana di ne. Yekûnu eheduma illeten lil hukmî yek ji vana illetê hukmê ye. Eynema weqa li kê derê dibe bira be illetê hukmê ev ya illet e. Tamam. Dûne sanî ê sanî ne illet. Ne illet e. Fakat uktusel aslu bil ewelî bi illeta hukmê ê nika nate xas kirin. Rast. Ev çû. Time tişkî din. Însaha kewnul camî illeten lil fer'î eger ku qebûl bibe, sehîh be heqîqeten camia ev ê ku eslî û fer'î digîne ev du çawa illetê eslê ye û illetê fer'ê be jî Kânel îstidlalu bî burhan e. Delîla bi mîsalê di burhan e, quwetlî ye we temsîlu bil eslî temsîla bi eslê heşw. Kânel cami'u îstidlalu bî burhanen kâne temsîlu bil eslî heşw. Yanî îskarê tu bînî yeterlî ye ku tu araqê nênî jî îcab nake. Yeter. Yanî ku tu tima însaha kewnul camî illeten lil fer'î ku tu bibêjî ku wela ev ya ji xwe ev îskar ji xwe yanî illetê xemrê nîne illetê kolonya ye diyelim. Illetê kolonya ye. Tima kewnul camî illeten lil fer'î kana l îstidlalu bî burhanen ji xwe delîla pê ji xwe delîl ew e. Ya ku tu anî mîsal bi xemrê tînî ev ya tişkî jê tê. Ve mewdu'u îsti'malî temsîlî el xitabetu sümme şi'ru. Ciyê ku îsti'mala mî temsîlê ku tu bînî xitabet e. Yani qarşî muxatabê xwe tu bê eviya jî yek ji wana benzerî Xeberdana xitabî da me mîsal tîne. Veya şi'rekî derîn şi'rê tînî. Ve yusemma istimal temsîlî ve mewdu'u istimal temsîlî وموضوع استعمال التمثيل الخطابة ثم الشعر ويسمى في الخطابة اعتبارا والمنحجم منه بسرعة البرهان. Deme aviya jî bêje tamam. Ve mewdu'u istimal temsîlî ciyê ku bê kullanmışkirinê el xitabetu şi'r e. Tamam. Na el xitabetu sümme şi'ru. Ewilî xitabe sümme şi'r. Tamam. Weysema ev mewdu'ê istimala temsîlê di xitabetê da sema fil xitabetî tê gotinê îhtîbar e. Tamam. Wel min hecû minhu min hecû min ê ku tu jê heckirinê tê menekirinê. Bîsûretî wel min hecû minhu yani ê ku jê tê delîlkirinê yanî ha. Ê ku jê delîl tê anînê dibe sebebê delîlê. Yani ku çend müşebbehû bî navê wî tê gotinê Burhan. Tamam. Esnava kom nav xênê kesî ra. Emanetê Xuda xatirê.